Temaşanê hêja bînrê xweştevî, bînrê xweşewîst, dema we xweş bê. Em xêr û selamet hatine xelek nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Weke hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro zindî xelekeke me heye. Em mijareke tunduristî guftûgo dikin bi textorkê pîspor re. Xeleka me zindî ye hûn karin tevî me bin pirsê xwe bikin ser WhatsAppê jî ser mobaylê hejmara telefona me 0992 yek 0992 197 33 0992 197 33. Her wiha temaşevanê ji derveyê Sûrî me dişopîn derve welat karin koda Sûrî lê zêde bikin 00 963 992 197 33 00 963 992 197 33. Malpera me li ser Facebookê ji ser nêtê jî kê Rojava TV dot net. Malpera me ser Facebookê jî kê û ser nêtê Rojava TV dot net. Û li ser YouTubeê heye tomarkirî û zindî jî kê navnîşana me Rojava TV Rojava TV. Ser YouTube Rojava TV Rojava TV. Îro mijara mijara dibêjin de Irritable Bowel Syndrome zimanê Kurdî dibêjin de êşa kolon a ji mêjî. Zimanê erebî dibêjin dibêjin teşenij li kolon li asabî. Ew dibêjin de mutelazîmet li kolon li heyûc. Rastî ev nexweşîke gelekî belavbûye li cîhanê û gelek xelk pê dikevin. Rêjeya wê nake Rêxistina Tenduristiya ya Cîhanî sala 2023 dibêje serê sedî ji 10 heta 15 ji xelkê ev nexweşî bar heye. Êşa kolon weke gelerî dibêjinê de. Ya pîvane bi pîvana 10 heta 15. Û ê xelkê ê got bê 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 teşxîs teşxîsa nîzamê ku alî dujinê de bê pîvanê ê tunduristî dikê ser sedî sihî jî kê. Her her sê kes belkî ji wan ke nexweşî bar hebê. Ev nexweşî tera nexweşîke gelekî girîng e û nexweş karê xwe jî kê carna tê de lewaz dibê û jiyana wî jî kê nexweş dike. Vê mijar hekim guftugo kim Doktor Ehmed Îsa Îsa pîsporê nexweşiyê ê hundirûn û ê hirsê ixtisasê emrad daxilî û hadmiyê ku alî dibêjinê de. Karê xwe li bajarê Qamşo dike ji sala 2023 ve li nexweşxaneyê ê giştî û taybetî jî. Tu rehmet xêr û selamet hatî. Serçava em gelek spasiya we dikin ser vê dawê em kêfxweş in. Tu rehmet em nakên hatî pirgala ya hirsê ya cihaz hat min alî dojê de gelek endamê nakê hene dixwazin pêşîka wilo em bi kurtasî ser anatomiya pirgala hirsê. Niha cihaz li hadmî anatomiya cihaz li hadmî ew bêjin hirsê. Niha gelek beş hene gelek adayê cihaz hadmî em dest pê dikin ema ji fem û dakeve el fem belûm a dev belûma merî em dadikevin heta em dikine cewdik piştre roviyê zirav tên adana طبعا مجوف الجمه hene ê مجوف hewa di nava we de û ada bi erebî em jê bê musmet musmet ê girtîne ê dagirtîne فمجوف piştî cewdik roviyê zirav tê û piştre roviyê stûr tê em bêjin kolon û misteqîm şeric talî û cem ada nedî hene em jêr bê musmet weka kezebê zirav binkiryas ev in adayê bi şekil am cihazê hersê. Dibêjin yani ji bo temaşevan zanin def belkî xwarin dest pê dike helê hê devê mirov da. Tamam. Carên xwe xwaringekî cûyê şêrîn dibê. Tu heta enzîmat devê xwe êkî xwe de jî derdikeve. Enzîm emîlaz luabî em jêr dibêjin ji xidedê luabî ifraz dike. Ew jî weke dibêjî emeliya hedim li wir dest pê dike wek te gotî. Heta ji devêkî xwe dest pê dike. Ji devêyekî he sukeriyat li wir tê imtisas kirin cizek teban cizekî piçûk jî û ew xwarin dişênê vêca xwarin piştî got tê hûrkirin û ji dev dişê belûm piştre ji belûm çê merî emeliya ya emelîke teban esebî ev nakê tensîq esebî adalî çêdibê. Carna ew jî problemên çêdibin ew jî têne cem me carna xwarin berwa dermînî hebe problem hebe di vê emeliyê de. Emeliya wê ya normal ya tebîî xwarina hûrkirî dadikevê ji me biriya merî çê cewdik li wê dekê hûrtir dibê emeliya emeliya hûrkirinê berdewam bê li wê dê û imtisas jî çê dibê. Esîd jî dikevê nav Esîd jî dikevê nav de û emeliyatên gelek hene. Pişeftên helênê. Pişeftê wê tê tê helandin û xwarin imtisas dibê li wê cizek jî û heta imtisas cizek jî rovê zirav de jî çê dibê. Yani li wir berdewam dibê tê kemlandin li wê dê. û heta ser roviyê stûr jî wê de jî imtisas heye emeliyeke imtisas heye fexwarin wê de em jêr bi kîmos ew xwarina go Hûrdê weke şîrê tîr yanî. Weke şîrê tîr ew nakê vêce çê ser rovî û ji rovî jî vêce li wê de ew iyê demewî hene em jêr bi rehin zirav hene li wê de mewadê muxezî dikişênin. Ew mewadê muxezî dikişênin çê ser werîd li bab û çê ser kebid weke deweranekê sêr kûle yanî. Tu navê ser mijara kolon. Kolon ew nake ew kolon çi anatomiyê çawa ye? Çend parçî nake hene çi qa dirêj bûne wî ya? Niha kolon weke me gotî roviyê qalind, roviya stûriya qalind ew jî pênc beşê wê hene. Udwekî mucewefe navayê vala ye. Niha kolon em sûret bigirin em ji derve dibînin. Yanî kolon bi îkoyê wa ji bo nexweş zanibin bi îkoyê em nabînin kolon. Illa ku tewessuek hebê fereh xuya bikê zerî. Rovî hemû xuya nakin. Xuya nakin bes ji hundirû ve ne bi tanzîrê bê nabînî. Bes endamê ê dagirtî weke weke bes ê dagirtî. Weke kezebê û zirav û benkiryas patereşkê wa a. Fa li vê dê kolon 5 beşê wê hene. Niha em ji binî mesela em dest pê bikin. Li vê dê منطقە شەرجم هەیە 5 سانتیمە پشرە مستەقیم هەیە و پشرە ئەv vê dê kolon jêr bê kolon nazil. Kolon nazil ev nakeye û piştre kolon mu'tarid tê transfer û piştre kolon said taliya wê mantiqek heye em jêr bêjin el a'war. El a'war û zayidê di wir dê taliya kolonê Vê dê roviya biçûk de diye. Eyo vê dê vê jê dikeve roviya biçûk de navê wê duqaqa mantiqa duqaq yani li wê dê carna bi tenzîrê heta em ji roviya qalind em digihine ya zirav jî ta nexweşîn hene muheded divê em bigihine ya zirav. Yani ew Kolonoskopî ew ji xwar Kolonoskopî binî canan digihên roviya zirav halen hene ji mer lazim roviya zirav dên bigihine roviya zirav jî dibêdî. Dirêj hene ew cihazê. Qûla wê teqrîben mitrok û 80 santî ye. Tu namê çi karê kolon kolon çi yanî çi çi dikê kolon avê dimijê xwarinê dimijê çi dikê? Niha kolon ke bîdayê wezîfeta wê mijandina xwarinê ye. Taban mijandinê de ew di merteba duwa de dê piştî roviya zirav. Niha mesela sewail şixulê 10 litre tên rojî. 9 litre ji wa roviya zirav dimijê sewail muxeziyat. Litrek dimênî ew roviya qalind ew dimijê yanî mistewa mijandina xwarinê ser vê astê şixulî. Ya di duwa qewamekî ji bûra zirav qewam jê çêdike yanî çilo yani derketina insan wî şiklî ev kolona ya stûr vî şiklî didî de şiklê muhedded yanî ji rehin dike biçe hişk rih eywa ji bo ne rehin bûna zêde hebê û ne hişk bûna zêde yanî weke bi tiştekî normal dê tiştekî wesatî û tebîî dê nexweş qewamekê dê derketinê û li wir jî emeliyek çêdibê li vê dê cem me cerasîmê nafic jî hene ser vê asta vê qalin. Mikrobê baş jî hene. Mikrobê baş qencin vê dê hene fe ew ev jî wesatekî qenc e. Ji bo ev mikrob mezin bibin nimû çêbê. Taban ew mikrob jî gelekî weke bê balansekî çêdikin di laş de û ji bo vîtamînat naçê dikin weke vîtamîna vîtamîn K û gelek vîtamîn hene. Heke şaşbûn dikeve balansa va mîkroba de jî ev jî weke dibêje gelek problema çêdike weke zikçûnê û ew su imtisas û cana xwarin nayê nemjandin xweşik kilis da dikevê ew bêhtir ser asta rovê zirave seraheten bes li vir jî rola xwe dilîzê. Tu ma du karê kolonê ê sereka ew dol tirk av neyê jî dimijî û dest avê biçikî stûr dike. Stûr dike û yani yani hinek jî xweşî bar çêm kolon hemû jê bijî kê karin jiyana xwe berdewam bikin. Karin jiyana xwe berdewam bikin û Sala kolonî. Ya zirav nikarin. Ya zirav ya zirav jî karin bes ya zirav gelek problema. Bes ne hemû yani. Ne hemû yani ya zirav gelek problema di salayê bêhtir ji roviya qalind. Yani roviya qalind wek ku me gotî wezîfeta wê fedalat û pîsiyê dişênê û qewamekî jêr çê dikê û ser sewaila jî dimijê. Bes ya zirav gelek imtîsasa muxeziyata, imtîsasa meadina, imtîsasa vîtamînata gelekî ser mistewaya zirav e. Mehmûd Safrawiyê fe problemê bêhtirin gelekî wextê tiya zira. Hemû jê nabe jê bê insan. Hemû jê nabe na cüz'ek jê jê dibê. Tu namê ser nexweşiya me îro van behs dikin ev nexweşiya kolon ya ji mêjî. Ev çi nexweşiye çima girêdayê mêjî nexweşiya kolon ya ji mêjî. Çima ew nav lê kirin. Niha ka pênasî bidayeten ev nexweşiyeka em jêr bê functional wezîfî ye. Wezîfî çawa yanî heger tu tenzîrê çê dikê tu dibînê ji hundirû ve kolonê te normal e. Tu tehlîla çê dikê tehlîlê te normal in. Wezna mirov danaxê yanî ti em jêr bi raet himir nînin di vê nexweşiyê de. Fe nexweşîka selîm e, xebaset nîne, wezîfî ye, teşrîhiyên nexweş selîm e, fîzyolojiyên selîm e bes çi ser mistewa esab e, ser asta esab e. Fe ev weke dibêjî esabê ji mêjî da dikevin ser rovî problem di mistewa va esaba de fert hesasiyê heşewî ye yanî hesasiyeta wa zêde ye. Esbabê sedemê gelek em ê behs bikin. فev ji ser mistewa cumle el-esabiye el-mi'ewiye em jê bêjin. Ser mistewa vê Ev navê ev navê nake lê ev nav. Gor navê xwe ya. Istisare heye harbûnek gelek tê de heye. Can bêjin xweş bê nexweşa kolon ne ne kolon de dimêjiyê te de. Ha dimêjî û kolon de. Rastî ka wilo. Rastî ka wilo dimêjî û kolon de cumle esabiye mi'ewiye em jê bêjin. Teyt asabê mêjî û kolon bi hev ve girêdayî ne doktor. Tu ev nexweşî ev nakê belabûna cîhanê çi qas wilo gelek yani. Gelek nexweş ne kolon mere kolon mere. Rast e wilo gelek. Rast e belavbûnayê zêde nexweşî Weke te gotî gelekî jê ne muşexes e jî. Weke dibêjin nisbeka mezin jimareke ji nexweşa nehatine şexsandin bi şeklekî akademî. Yanî belkî her ê seydeliyê bêjî de wela nefxa ew mirine yê seydelanî jêr bêje kolon bitere. Ew ew ji xwe re bêje bê kolon mire. Belavbûna ji 5 heta deha ji sedî heye. Ê ne muşexes. Ya ya muekked yanî. Ya muekked û digihê serê sedî yanî her sê nexweş nexweşek jê. Korona Nexweşî lê bê pirsîn gelek nexweşiya. Gelek hene. Sebeba wê enu ewamilê yê gelek in yanî. Risk factor jê re gelek in û sedemê wê gelek in ji bo wilo belavbûna wê jî gelek e. Ev dinya hemû kê ev nexweşî? Dinya hemû ka li cihê dewlemenda jî û dewletê feqîr jî ê namî jî. Her derbas te ku xwarinê feqîr jî xwarinê têra her Xwarinê feqîr jî çê dikin xwarinê têra jî rastî. Girêdayê xwarinê va. Girêdayê xwarinê va. Ha bes ne xwarinê feqîra te va. Û dro nefsiyan sîn jî ke nefsiyan sîn. Nefsiyan sîn ke me behs dikin sedemê wê de. Dro nekil kişiya temenî dixebêtir kişiya mezin bûna yanî. Rastî ev nexweşî nexweşiya biçûkayê bêtir. Yanî tiştekî nadir e yekî mezin were cem emrî wî 70 sal nûka erad ne nû pêr çêbin em bêjin kolon esabî heye tişt ev taban me dîtiye bes hindik e ev tişt. Yanî dest pê dike bi emarê biçûk me got emrê deh kêmî deha jî kêm e rastî deh 15 20 zêde dike heta Piştî bîrewer dibe dinya. Piştî bîrewer dibe min jî şixulê tefkîr çê dibe heta bigê emrê 40 û 50 ev zirweta yê di wir de ye. 40 45 nisbeta herî mezin. Xortaniyê de. Xortaniyê de û tiştekî kêm û nadire jî bi emrê mezin nû dest pê kiriye. Wextê bi emrê mezin dixê rastî em tirsin. Em ji penceşêra kolon tirsin û ji esbab nedî. Fe goyekî mezin bê eradna nû cemî çê bin em cih de wî dixine bin tenzîrê de. Kitêb û Nabêjin ev nexweşî heta net çike mezin pîvan namezin û şekî ne ne ev nexweşî nexweşî dî. Eradê nexweş mezin nîşanê wî û bi nefî tê şexsandin ev nexweşî. Yani em ê nexweşiyê got dişibihne kolon asabî. Em ê wa hemû nefî bikin niha akademiyen Dixtor wilo yê şixul yanî divê em her nexweşê ê muşebîhê wî ê got dişbihê kolon asabî em hemû bi ek din nîne ji nû em talîb şexsên kolon asabî ê de carna mixabin oda iqtisadî ne zêde carna em tecawuz em nexweş re yanî divê em tehlîla xidê çêkin em ya şekir çêkin em hedîd çêkin tehlîl boraz am ji bo em iltihab kolon qerhî de ekron nefîkin ev hemû dişbihne kolon asabî divê em ve hemû çêkin ji bo em talî ji terbê her kolon asabî bitere em dermana bidinê de û hemiyeka xîzayî Bes ême tecawuzen carna e'rad gelekî wadih in, xuyane gelekî em bêşte derman got baş bûyî ew bi terê ye. Tu cem jin û mêra cem kişiyan bêhtir wat xêl. Kî bêhtir difikirê, kî bêhtir hesas e, ji cem jina bêhtir e ji mêra bi nisbeke besît. Ev çi sedema nekî çima cem jina bêhtir e? Sedema wê nakê hormonatê nîsayê gelekî dora xwe dîzin, hesasiya pîreka bêhtir e, pîrek atifî ne bêhtir. Yanî em bêjin ser mistewa hormonat e, fert hesasiyê heşewiyê cem waye. Mewduê dewra şehriyê gelek amil hene cem pîrekê hene cem zilamî nînin rola xwe dîzin tî tehrîda hecmê de. Û temenê mezin de tu got ev nake dest pê dikir yanî em nabêjin yekî illa ku ciwanî dest pê kiribê. Ha heger yekî bi temenî mezin bê bes bi çûkayî ve pêre bê ev marûf e ev nexweş berê em zan pêre. Hatiye naskirin. Ji berê ve ew zanê bê kolon pêre bes yekî ji nûka pêr erad çêbin bi emrê mezin ev kêm e sera heye bes kêm e. Tu nake çi sedemê nake çima ev nexweşî bikîr çêdibe nexweşiya kolon ya mêjî. Niha ev nexweşî bidayeten Ehem sebebê min ez dibînim ji xeynî kitêban ya min jî nexweş de me jî nexweş dîtine murekeba wîrasî. Murekeba wîrasî gelekî malbata de bitir çêdibe. Malbata de gelekî yani cem bav hebe îhtîmalekî mezin hebe cem kur hebe cem keça wî hebe yani malbata de cem bira hebe cem birayê wî hebe طبعا ji bavê hatibe فعاملê wîrasî jenetik wekî dibêje serva yekem jimara yekê jimara yekê pişta amil nedî jî hene wekî dibêje arîkarin ji kolon asabî re de eradê xwe derxî. Weke bêje sû îmtîsas li hemû sefrawî li vê dê ferd hesasiyê heşewiyê yanî yekî hesas bê gelekî atifiyên weke bêje zû hesasiya wî gelek bê fe ev muhtemel e asabî wî ê hindirû jî yê kolon û asabê êm bêjin ê mêjî wa hemû weke bê hesasiyet. Hero deme nexweşî nexweşiya kolon û ya rayê mêjiyê kolon. Rayê mêjiyê kolon e tamam. Esbab nedî hene me got ferd herekiyê miyawî mesela problemek hebe ser asta herekiye derman hene diheridînin. Mumkin yekî kolon asabî pê re hebê esasen yani vîraseta wî de hebê bes hê hecme cem wî derneketî. Heta derman Heta antibiyotîka bi xwe derman ne bi xwe muleyinat ne tişt ne te dît hew cem wî heridî û vêca ev nexweşî ma bi sala ma a. Esbab nedî jî hene ser mistewa mîkrobê ê mîewî heka şaşbûnek wevî ew jî exlebe netîca derman e seraheten. Eswaê îmtîsas hene carna ewez xemîrê laktazê em ji war bê hesasiya şîr. Ev jî gelekî eradê wek kolon asabî ne û yê kolon asabî pê re bê jî mumkin e eradê kolon asabî derxê. û taban infection întanatê mîewî hene ev ji gelekî hecma kolon asabî dirêj dikin. Wek mesela mê bêjin yekî kolon asabî pêre ye û tesemum pêr çêbû yan veyrosek hat ser roviyê wî. Vê cewê ji veyros rehet bibe veyros rojkî dua çê bêje doktor çima zêdî di roja mirma ev ishal min bêjinê de piştî ku ev mîkrob û ev veyros çû te rehet bûyî jî kolon asabî hatiye tehrîd kirin cem te. Mumkin e heyvekê di nav ishala de yan nefxa yan Zû jê hecmeke dirêj. xilas nabe. Zû jê xilas nabe ya. Tu te behsa derman kir ma tu ev nexweş ne wextê derman dixwin antibiyotîka wana kî ev mikrobê xwezayî di laşê de yanî kuştina wa jî kî wê bi nexweşiya çê dike pirsgirêka çê dike. Kuştina wa ne baş e kuştina wa em zan bê ishalê çê dike û gelek nexweşiya ishala ya metsiyata wa çê dike û ishala dermana çê dike yanî gelek gelek aliyata ishalê çê dike û yê ku ay bê ispêre bê kolonê esebî hecma wî tehrîr dike. Fa cerasîmê em bi wek te gotî ê nafi'çin cersûmene xerîb dikevne şûna we de. Bes cane ji bo bê bê bîra te jî ew nexweşiyê evê ku kolon hemû jî kul dibê û dije weke perdekê ser çê dibê. Iltihab kolon xişayî varê bê. Navê iltihab kolon xişayî kaz be. Ev ji dermanê antibiyotîka. Netîce antibiyotîka ev ew çê dibê û diçeklekî nadir em jê bê matsiyat. Belkî ne baş bê jî ev nexweşî. Belkî ne baş bê û carna dikê helena xetîr serahaten. Tu ev nexweşî kê dixê yani kî risk factor jê ma yani kê tê bike filan kes welê bi terçê bê. Lê xuya dikê wê ev pîvan ser têne انها ريسك فاكتور بشكل عام تقريبا نفسها سدمايه آه نفسها وايه ما قلت ما قلت ايجو جنب هبي دياي عاموي يعني وقت بيجي قرابه درجه اولى ممكن جمي تشيب اعراض يكون عصبي ايجو راشتبي روفيا خو مثلا عملينا سر روفيا خو او سر كولون خاصه معرضه السيبوره يا ايجو درمانا بشكل عشوائي بخوي وقت ما بيجن حبي معدينا حبي معدي اومبيرازول مثلا مثبط المضخة بروتون بي بي اي قال لك بشكل عشوائي دصين يعني بيت اختور جانا صيدلاني جانا جم خوش مالي دصين او جي اسيدا معدي كيمتكي يقو اسيدا معداي كيم بيجي معرضه قال لك فرط كاسر جرثومي ريش كولون عصب هجمه كولون عصبي درت كذي إيه خوارن ايجو مزين نبيت نبيت الجرثومي جميع وقت بيجي شاشبون بكبي بالانسايد ما قلت ايجو جراثيم مخربين نورمال لا شيء آه نورمال وحساسيه خوارن هي صراحه جمع قاعده سته هي شش خوارن هنا التهاب كولون بالحميضات شيتكن او جوا خوارنا تحريض بهجماوي انا باش مربيش او او خوارن يجو كولون عصبي بيرا بهجمجي تحريض كيف جت كبي ناف هبده جانا نما عم واجدات كنش هبدو خوارن قال كي شيره وماست ومشت... آه يعني شير مشتقاتي شير حموه ومحار وماصي وفستقي سوداني ام جيب فستق عبيد وكاجو بشكل عام مكسرات بندق افن خوارنيما وشوكولاته طبعا او جيج بندق اتشيد اف حموي اف التهابات حميضات اتشيد يا حساسيه فاف هي جمع براسي ام كيماسيه كنت تشخيصها ويدا اما دكتوري مالفر بشكل عام ام قال كيف شخصين لانه تشخيص هاي جانا يعني تنظير كبير نابن وافنا كبير نابن عندك جي واكثر شيء جم ايه ربو بيربي تحسس ارضيه كتحسي بيربي افجي كون عصبي بيربي ممكن اعراض درخي يعني بشكل عام عامله براسنا ونوعيه خوارنيا و قال لك وقت بجيب متعلق تحسب وقت تحسا كلش بخوار تحسا يعني عواملين بشكل بيجن وراثينا وبيئينا بيئي وقت شغاره خوارنا بشكل عام ستريسا موجود طبعا انساني ستريس جمي هبي شغلي قال لك ستريس معارضه آه كولون عصبي جمي وريخ وياكرن هجماتي ويزي دبن بشكل عام ابن چی نشانه بین خوشنه ابن خوشی نخوش بدحسي ودكتور شد بين نشانه ويناكي صراحة نشانه بين خوش قال كيف فرهن يعني هر نخوش بشكل قيتي يعني مجبور ام بي ام نخوش چاره سرتكن يعني ام تريتمنت نخوش رچيتكن نا ج نخوشيره دائما بيعالج المريض لا تعالج المرض فقال لك تشتهنا نخوش انتين ام بيجن آه اوكي بنشانه هريجو ام بينن يعني او اعراضي هري زيادة جم نخوش ام تشد بين عدم ارتياح ام جيل بيجن يعني الزكي اخوان نخوش نمرتاحه قال لك نابج نما زكي متيشن تبي قولنج هي مغص قال لك بي از نمرتاح زكي بس نمرتاحه تقلك هي الزكي ويدا يعني ممكن ايش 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 نظام يبدا ايش مغص بكذي منطقه رويه زكي حموتي زكي حمون اكثر شيء منطقه بنيتي شيء دبنا فكرة شيء ممكن بابا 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 زكي ويحموي اه چلو دي وكا ايش كيتي شغلي ربك ساعات مني نيف ساعات ام جبولو ام جنافيت كن قولنج بدا قاد مني طبعا اف ايش چلو شيء یان مضاد تشنج نخوش دبي یان كمون دبخوي یان دركفش دربه ام جربي دركفش دربه ايش هاي سفك دبي فولو يا اعراضنا دي هنا جارنا شاشبونك تكفي دركتني ده سواء زكتون بي یان دركتن هشك ببي يعني قوامي وري قهرتن نخوش بيجي بري دركتن نمو كبري يعني نمو كبري نخوش بيجي دركتن من بري فين نخوشي جاري روجي جارك بو نها بو دي جار ورحن بو يان هشك بو آه وجارنا چلو جيتي آه نفختي قالك نفخه قالك نخوش في في عرضيتين زكي مزن بيت بيجي ايرو زرابم خار خاري زكي مزن بو صبي زكي فقرا طبيعي شما ولا دكتور قالوا افغازت زكي مدا يعني سوائل اف ام ايكو يجي كن ام فحصيت بين انه افحموا غازات ام فحصيت بين طبليه هي تطبل البطن حركاتي حوي آه فقال لك اعراضتي جانا جم هنكاتي وك اعراضي جلطه قلبي قال لك هاتنا بشكلي اشتنقا خونا مرتاحن تيد عصبية دها عصب العاشر إيه مبهم او شي جزء كاش جمله يا يا ميجي يا معوي يعني جمله العصب سر كولوني سر ايوه دلواجي آه اقول لك سر هردري يعني عصبي دها فالفر وقت بيجي آه ايش كي تشيت كي آه زكي مروف ده وتعفجي سينغاوي وكا ضغطك كي بيصير سينغي بجانا دستيوا بس سينغا خوش برسينغ آه طبعا اختي بيها بيها جميتي دكتور بري نزاني بيكو اي بي اسبيري حتى قوم روف زاني جي جانا جانا شاشبون يعني جدابونا بتشكي زحمته فاجباري تخطيطات دلتي بي سينغاي فحص كن صدريا قلبيا فحص بي. ممكن vî eradî werî û بشكل عام ev eradî. Jona xweş gazan neke xwe tê got yanî kolon jî bê sîngayê êşa divê dilî xwe dilê xwe pirsin xweş taxtî tê jê çêkin êko çêkin. Kolon jî dêm taxtî çêkin yanî ev wek bijî ev jiyana mirov ne tiştekî hesan e. Divê em çêkin dil daxtawî nabdayî daketiye wele na taxtî ta dilî normal e wele na بشكل عام eradî mêzên û tehalîlê wî Me dît hemû normal in, em berê xwe din xastin ku tetebbul hebê, ku êşa wî me ku dibêjê derketinê sivik bibê, şaşbûn bikevê derketina wî de. Tuna naskirina vê nexweşiyê ya sereke bi Arada ye. nîşanê wê nake. Bi arada ye û fehsa serîrî ye û piştre muqellîdata ew nexweşiyê ku dişibihine wê ku em akadîmî em bişixulin divê em wa jî nefî bikin, divê em biekdin hemû normal ji bo teşxîsê. Çi nexweşî dişibihine wê nake, weke wê nake, weke nîşanê wê didê? Niha nexweşiyê dişibihine wê nake em diqesiminin. Nexweşiyê istiqlabî hene û nexweşiyê em bêjin penceşêra kolon jî muqellidek e. Bes penceşêra kolon ne muqellidekî reîsî ye. Çima? Yani penceşêr gelek rayat li humr hene niha me behs kin ji halê xwe me wihêlin. Taban ehem muqellid me got istiqlabî ye. Istiqlabî weke çi? Nexweşiya sukerî muqellid e. Tê şaşbûnekê dikê derketinê de. Yani bes sukerî carna nexweş marûf e û sukerî pêre carna em nizanî nexweş û sukerî pêre em keşif dikin çilo? Va nîşanî Va nîşanî ha. Nexweşiyê xiddê girkî taban nexweşiyê xiddê teyîd qusûr dereq berê xwe dê qebdey nexweş imsakê û fert neşatê ku xidayê zêde bişuxlê istiqlal zikî bêhtir çê bes ew jî carna eradê em girê din bi erad nedî ve yanî ê fert neşat dibê meselen dilî wî zêde lê dixê zîf dibê porayî diweşê Jew nîşanê taybet bi distî wî diricifê em lîlîka bi xiddê wan carna her nîşanê xwe dernaxê yanî carna xiddê nîşana wehîd pê tê ishal e. Yanî nîşanê dî ne şerta mewcûd bin. Nexweşî ne her nexweşî nexweşî pê bikevî ez pê bikim ne nefsa nîşana wê dî. Li gor nexweşa ew. Li gor nexweşa. Fa esbabê istiqlabî yê herî gelek in weke bêjê. Piştre esbabê imtîsas tên. Eswa el imtîsas. Nexweşiya zulaqî. Taban ev jî muqellidekî gelek yanî şebîheke ji kolon asabî re. Zulaqî ew jî em karin di mijareke ji halê xwe jî spêşiyan behsayê bikin. Hesasiya glotîn e. Ew jî nexweşiyeke selîm e. Mişkile ew jî li emarê biçûk dixê. Ew jî rûviyanekî genim. Ew jî ew jî çilo dibê. Genim heye. Weke hesasiyekê ji madda glotîn di genim de ye taban û di ceh de ye. Weke dibêje nexweşîke muteaddid li ewamil e. Yanî menaî ye, wîrasî ye û bîî ye jî. Cîhazê menaî teherridê netîca eno ev madde hanê tehessis e. Laş tehessisê ji vê maddê. Fekureyat li beyda hene wezîfeta wa dîfaê laş bikin şaşbûnek dikeviyê. Çê hicûm dike roviyê zirav, kulbûn dikeviyê de. Fe nexweş nefsa eradê IBS çê. Rovî ne çekî dimijin rovî. Ew jî nefxa çê dibê, ew jî zikî wî tê çê. Bes tiştek heye ew bêhtir zikçûn çê dibê tê de. Bes zikçûn di IBS de jî çê dibê, di kolon asabî. Fe ji bo divê wilo werê cudakirin neqeba de. Çima tu nexweşiya ya kolon mejî de tu carna zikê wa çê û carna carna hişk dibê de. Carna qebl çê dibê carna a. Û carna wilo. Nexweş bi xwe cemû nexweş bi xwe. Carna nexweş dibê îro îro zikçûn bû siba hişk bû. Eglebe wilo tên yani tenawub çê dibê. Rojkê wilo ye rojkê wilo ye. Tur ti yanî ti testê taybetî hene ji teqîgehê tehlîlê xwînê wan akî. Niha testê taybetî nîn ji IBS re. Niha nexweş were cem me mefrûd em testê nexweşiyê dî jêr çêkin. Testê nexweşiyê ê şebîh. Yani weka nexweşiyê istiqlabî. Ya iddia alîkê bizim. Em ê dina alîgê ew selbî yani çilo nexweş tê cem me em ê CBC jê bixwazin. Çima? Memêzên xuda bî daketiye wele na. Eger xuda bi daketî bê berê me dê so imtisas, berê me dê nexweşiya xudê. Berê me dê nexweşiyê kolon jî carna tên weke iltîhab kolon qirhî û da ekron. Ev nexweşî ew jî mimkin e rovê zirav jî bixê da. Nexweşiyê kolon carna ê zirav jî ketine. Carna wek da ekron mesela ew jî nexweşiyeke iltîhabî ye mizmin e ew jî li rovê zirav û yê stûr jî dixê. Ew jî carna şebîhê tê ji IBS re ji kolon asabî re. Bes testê taybetî bi xwe ji nexweşiya kolon. Testê wê taybetî nîn in. Bes em çi dikin em testê ê dî dixwazin nexweşiyê dî. Heger normal derketin em bê IBS e. Weke me gotî te CBC niha em ê tehelîl de behs bikin gelek test hene. Tu çi xuya dikê di ultrasound wa de di ser cihazê îko wa? Niha ultrasound di IBS de di kolon asabî de tişkî bi taybetî xuya nake. Bes ey yek zikî wî tê şê taban akademiyen û kitêb û şixulên nîzamî divê ultrasound were jê çêkirin. Niha çiyekî werî îsafê zikî wî êşeha divê ultrasound jê were çêkirin. Ê got çê neke ev tişt ne nîzamî seraheten yanî illa got tiştekî zê. Lavekî sereket de. Ha sereke illa got tişkî gilkî wadih bê ev kêm wilo tê yanî divê ultrasound were çêkirin ji bo çi Ji bo em tiştê dî nefî bikin. Yani em meyzên ka merara kevirtê de heye, em li gurçikî meyzên ka remil hene, em istisqa heye, em kezebayî nezrekê lê meyzên, em binkiryas meyzênin. Carna iltihab binkiryas mesela şeklekî hatê ê êşekî ne serê medê dê. Binkiryas li binî êşê dê. Carna carna weke dibêje arad ne weke nemûzecî tê. Ne weke kitêba tê. Fa di IBS de kolon asabî ultrasound ji bo tiştê dît nefî kê. Ew jî weke mesela tehalîle ye. Tenha de behsa kevirê zirat dike. Ew jî carna weke vê êşê didin. صراحة كريز زراف بالذات إيشاوي نقل كي تشبه كفر نقل كي تشبه اي بي اس بس اعراضنا مشترك هنا. يعني كفر زراف جو كفر هبي جانا دلغلاني تشيتكي او كولون عصبي جانا صبي درامد لي غالي دلغلانا كولون عصبي. بس جوج نشان دي هنا جم شخصيا من خوش ديدنا قالك ايه من شغل كتابه ايه بيم دلغلانا وصبيتي بري تاشتي قالك لي غالي ايه كولون عصبي. تور سر تشكي سر اشعه شكويات كي؟ سر اشعه جي تشتك نينا يعني براسي خاص بتایبەتی کۆلۆن عصبی ئەم تشکی ببینن vê نەخۆشی گرێدای نینە تشتێک ئەو ژی جارنا ji بۆ وەکت بێژێ نها مثلا یەک هەبێ ئەم شەکانە شەکامت پەنجەشێری بکەوی مثلا شتن هەبن ئەم کارن سیتی جێ بخوازن طبقی ئەو ji بۆ مێژن کوتلەک هەبێ مثلا بس نەش بۆ ئای بی ئێستا ji بۆ شەوی هاوێ ji بۆ نەخۆشی تایبەتی نەخۆشی تەمەنێ مەزن ڕەش بۆ تەمەنێ مەزن ڕە گرێک هەبن هەنەکە نەزوو تەنزیری چێ ناکەن ئەم نە نیزامی بوار چۆن ئەم بەیاغی شەکامە پەنجەشێرا کۆلۆن هەیە. نەخۆش بێ ئەس چێ ناکەم تەنزیری نە هەر کەس وەکەت بێژێ نەوێرن نەوێرن گەلەک وەکەت بێ تشتە سەر بەگی پەرێوانە بن. پەرێوانی نەوێرن جارنا ئەم چ دکەن ئەم طبعا نە تشتێکی ئەکادیمیە جارنا ئەمش مەجبوری ئەم چن طبقیش وار چێ دکەن نە هەر جار تێدە خویا جی دکەی پەنجەشێر هەگەر متقدم ئەی خویا دکەی. وەکی کۆلۆن تایبەتی سەر ستیسکا خویا ناکەی سەر طبقی. نا سەر طبقی خویا ناکەی و سەر ئەلتراسام جی تشتکی تایبەتی نینە. خویا ناکەی ئەلا تگو ئەو ناکەی ئەو ئەندامێ ئێ ئەندامێ دی. ئێ گرتی. ji بۆ من ئەندامێ گرتی میزن. گرتی. تو نه او بيجن هم اینه یا کولونوسکوپی او تنظیر بيجن تنظیر کولون او ناکی اوش کرم چت کین کی جاختی چت کین جوارا. نهاج بۆ خەڵک هەموو زانبن کۆلۆنۆسکۆپی ئێم ئەز گەلکی ناخوازم ئێم بەلکی هەر سەد نەخۆش ئەز کۆلۆنۆسکۆپی ئەز جارکێ تخوازم یان ناخوازم ئەڤ شتێ نیزامیە شتێک تێ بوو ضميري مجمل بيجي أفا أفناكية. يعني نش هم چلو نا نهر كسي سير بيواز ناخذ چلو ما يخوازن هاقو رايات الحمر هبي ام تخوازن كولونوسكوبي رايات الحمر حصرا. چلو يعني شت بحسوا امي بيجن چنه رايات بيرقي صور كشي يكي بيرقي صور بيرقي صور يكي وري يكي وري نفخه غازات نو بير چي بو بي وزناي بير داكت بي طبعا داكتنا وزن زيدي سري صدي بينج. يعني يقول خبشكيني الخبشكيني غمجينيا. الخبشكيني طبعا ناش قصد الخبشكيني نا خبشكاندي نقول نقول رجيم شكري نا رجيم شكري نعم. يعني نش قصد خبشكيني زيدي سري صدي بينج. يعني هاجر وزناي مثلا 5 كيلو بي بيجن دو كيلو نيفا داك في ام او بيجي ام ليد ميزاني هاجر وزناي حفتي بي 4 كيلو ما حسيب كري يعني. گو زیدی سری صدی 5% اف گو هەگەر دەرکەتناوی خوین تدەبی. تو گوت نەخۆش بینەک شکرمەتە بە تەلەفۆن کەمە هەیە سیراج ئەڵمانیا. ئەلۆ کەرم کە برای سیراج. ئەلۆ ئەلۆ سیراج کەرم کە ئەڵمانیا. دەنگ نایە. ئەلۆ کەرم کە برای سیراج ئەڵم. ئەلۆ ساعت خوش. سەرچاوە. ئەس کارم تختار بشاب. کەرم بەس کەرم خۆ دەنگێ تەلەڤیزیۆنێ بگرە و تەلەفۆنێ دەنگێ مە بکە چێترە. ئەرێ بام گر تەلەڤیزیۆن. کەرم کە. ساعت خوش. دکتۆر بتەرێ کەرم کە. ساعت خوش. دکتۆر ڕدوان ڕۆژ خوار. کەرم کە سەرچاوە. ئەلۆ. کەرم کە. ئەز دکتۆر ڕدوان کەرم کە. دکتۆر ڕدوان. ئەلۆ. ئەم بۆ دکتۆر ڕدوانە. کەرم کە. ساعت خوش. دکتۆر پرسکە من هەش بۆ سەر کۆڵان هون شغلن. خودی از بۆ کۆڵۆن ئەچوم جم گەلک دکتۆر البێ ئەڵمانیا متسێتێژ چێکرد و تەحالیجیم چێکردن و تەمام دێژن تشتێک بەس وەختێ دەرکەتنێ تاریا کۆڵن ولو شەوت هەیە و ئەچوم تەم جەم دکتۆر من ئەندۆسکۆپیش چێکرد گۆ بەلکی هەنکیژی ولو کولبوون هەیە جارەژێ تەمەزق چێت بێ تەدی وەختێ دەرکەتنێ تەمەزق بەلکی چێت بێ کولبوون چێت بێ ئێدیش مرە دەهاتوان دانین مەلهەم دانین ناوێوانژی دیلتیازێم و یادیژی فۆسری زیان نزانم بە ئەڵمانی تەختۆر هون بان ناوێ ئەڵمانی زان نزانم ئەv هەردوو هاتوان بێژە ئەز هینکی باش بووم لە هێما ئەز هێژی عاز وەختێ جانا سبی ئێواری ئەز هاتوان استعمال بکەم لێ جانەژی هەیە جانە ولو شخوارڤە پشتی دەرکەتن شخوا تەدیت حەشا پشتی پاکشکردنێ و ئەوێ ئەز هاتوان کم سبا و ئێوارە باش بووم لێمە هێژی ئەو شەوتە خوار هەیە بێجا نزانم یعنی ئەو سەبەب چی یعنی چەواک ئەم چوا کارن چلۆ کارن وێ شەوتێ نەهێل گۆ چێ ببی ساعتاوە خۆش. ساعت خۆش گەلەک سپاس. تو فرسەتە دینی پرسێتە؟ پرسێ خوا ئەڤێ دێم ئنو ئەv چما ولو چێت بێ ئەو کۆڵۆن عەسەبی نهاش قەسبە من دەنگی وە کرد خۆردە کە دکتۆر هەڤالیم هەبوو حەلەبێ جارکێ گوتە مژی گوت مژی گۆ ئەv نەخۆشینە تا نەخۆشینە ئەv نە نەخۆشینە ئەv وەکە بێ عەسەب یعنی ئەv کۆڵۆن عەسەبیە لێجانە وەختێ دەرکەتنێدا وەختێ دەرکەتێ پیش دەرکەتنێ. Carna wilo şewt çêdibê çima yanî ew şewt çima çêdibê yanî ne xwîna ye ne çilma ye ne tiştik ne û min CT jî çêkir û min endoskopî jî çêkir û min tenzîr jî çêkir dibêjin tiştekî di kolon de min namîn bes çima şewt wextê ez derdikim şewt çêbê gelo eleqa di neqeba wê neqeba kolona û prostata mecarî bewlî de heye yanî tesîr lev dikin yan jî meselen ku movik yan jî kamaxê însan yanî kamax carna wilo Bêjin, çi tesîr eleqet naqeba wan de heye. Birayê Saj spas ser telefona te niha Doktor Ehmed bersiva te dide. Kerem ku te dengî kir. Saet xweş gelek spas. Spas jê re û silametiyayî bî. Niha mesela derketina wî xalîben nexweşê me wê qebid cemî hebî. Xalîben sînaryo wilo ye. Te behsa hişkbûnê. Hişkbûn cemî hişkbûn heye xalîben. Hişkbûn heye fe ev hişkbûna ha cerihên yan bê mentiqa şerc em jê bêjin. Bi erebî jê bê şeq şercî çêbû xalîben. Niha êş esnayê derketinê wek cem nexweşê me çê dibê wextê êş bê ev xalîben serê sedî not şeqşercî heye. Ev şeqşercî vêce ku had bê weke ya wî xalîben tûj ev nakê. Tûja em jê dibêjin ew şî avê gelekî vexwê. Şînkayî û elyafa gelkî bixwe elyaf weke xes, bexdûnis çi tiştekî şîn bê. A şînkayî bixwe gelkî. Zeyta zeytûna salata û herekayî jî divê baş bê. Meşa wî û sporê çêkê a ji bo derketina wî baş bê. Teban ev em îtîbar dikin kolon esebî nexweş. Yani ê me em bêjin û tixtorî wê dê hesêba jêr tehlîl çêkirine em li gor iştegaliyayî tên. Xwedke xweşik jêr a jêr xidê çêkirine şekerê kirine gelek. Endoskopî çêkirine got hemû selîm in taban em ser vê iştegaliyê dimeşin. Û heger hemû selîm bin navî kolon asabiyê nexweşiya cewmî. Fe ev tişt vê dermanê kolon taban em dinê cana muleyinat ne em dinê mumkin em muleyinat ne bidinê de got heger ser elyafa baş nebû yani heger xwarina xwe biguherê û hê jî derketina wê hişkbûn hebe mumkin em muleyinat ne bidinê şerab ne bidinê Tehmîlin hebin gelek enwa hene em bidinê de ji bo derketina wî rihin bibê. Û ev êşayî kêm bê. Wê êşayî kêm bê. Taban ev hetwan ev cemwî dîltiyazîm ev hasir kilse em bidin ji bo şexşer jî ev terbiya mantiqa şer jî zêde dike. Deqana êşê jî kêm dike û jî kêm dike. A ya dî proktom sîlonona dermanê bawasîr e. Ew xalîben bi şeq bi fehsê cem wa xuya kiriye. Dehîva ji nexweşê me re em dehîva ser dermana wî dihêlin. Heger piştî dehîva jî ara diman ji nû vê cem muhtemela em dikevine mesela sêr corî de. Yani şexşer jî merhela had de Serê sedî not divê çareseriyayê bibe yanî rihet dibin serê sedî not va şîretê gom gotiyê de bi dermana. Got rihet nebû piştî diheyva mumkin e vêce sêr corî. Tu me vegerem ji te got hinek hene alê sor hene ê got lazim e ji kîre endoskopî çêkin weke wî cemê re got. Yek ji te got xekel xwe bişkênî. Ew xwe xwîn. Xwînê bavêjî. Çûnayê xwîn di nav de wê xwînê bavêjî. Û me got heger tehalîla wê jî hedîd gelkî daketî bê fiqir demekî. Xwîn jê çê gelekî. Xwîn jê çê me bêjin xwe dabîn bibîn seb'a timanê. Em bîn hesnê wî gelkî daketiye. Firîtîn gelkî daketiye. Hin ka ji wa tehalîla em nas dikin. Ji bo em tehalîla çê dikin. Yani em li va beyreqê sor digerin yani xtim tehalîla çê dikin. Ji bo em zanibin ev kolon asabî ye. Û me got hinek hene mesela me îko ultrasound çê kir me tiştek dît mesela ser kebid me masek dît. Em zanibin ji kolon bê em ê endoskopî çê kin. Bi şekil am ev yani. Û yekî bi emir mezin heger eradî wî nû bin ev kitêb nû dibêjin ev. Yekî emrî wî 6 sal nû kolon asabî erad pêr çêbûne. Heger tehlîl selîm bin ê xidê û şekir wa ev jî hukmen endoskopî jêr bê. To re ser telefon ke me heye. Alo birayê Hecî ji Qamşo Kerem ke Hecî. Alo. A serçava Hecî Kerem ke. Hecî berber. Selam aleykum. Serçava. Çawa ne hûn baş in doktor? Sahibi Xwedê ji te razî bê. Ez bi rastî bi remcî we dihedirênim bes îro Doktor Ehmed Em wîna pîroz dikin şehda wî û îyada wî û ji û malbata wî û kesekî ji gundê min a weke dibêjin serê me xwe em pê bilind dikin. Ez îro çûbû cem doktor vêca tehalîne me hebûn belkî tehalîlê min xaricî îxtisasî wî ye bes hema peş emê xwe re çikî ji me re biwedhênê alîkarîkê emê xwe re bikê. Erê wala. Ehmed çawa yî tu baş î doktor? Kerem ke pirsa te Hecî. Ber tehlîlê xwe bêjî. Tehlîlê xwe bêjî kerem ke. Derketina min biçikî gelkî sivik tê. Yanî berî niha min destnimêj dikir heya êvarî ji dana destnimêj destava min biçûk nedihat. Niha ez meyzên min her du saeta tê. A û weke şewtekê lingê min re hebû ev belkî şeş heft sal e tu zanî karê min ez berber im. A Min digot belkî ji welê ya. Ê vêca min îro yê teheyla ji min got îhtîmal heye ev şewta lingê te Humdulbol bê ka em ê teheyla te yê Humdulbol çêkin. Humdulbolya min derecekê bilind e. A û şekerê min jî berê 70 bû 80 bû îro 124 e. A vêca ka ez nizanim şixul ne doktor wa belkî ji me re belkî bidê xuyakirin. Û ez gelkî spasiya wî dikim û ser serêm û ser çavêm doktor. Ser çav re Hecî gelek spas ser têfona te jî kên hewe doktor bersiva te dê. Gelek spas saet xweş. Dor te pirsa jî his kir. Me jê fêm kir şewta ling niha bi nê ling xasan em jê bê wextê bi şewtê. Bi rastî em nexweş dimêzên exlebê wa ê şewta ling nexweş ne piçkî bi emer mezin in. Şekir niha bik ku şekir cem wî nebê em mêzênin tehliyê wî. Şekir divê em jê tekîd bikin. Mesela kolesterol û şihûma ew jî bilindbûna wê çêdike. Hemdulbol wek gotî Ne bêhtir ew şewta binê ling çênake bes tilî heka miş iltihab bikevê tiliya mezin de werim bikevî heraret werê serê mumkin e meşakilê hemdulbol jî bilindbûna wê. Me nîşane diyene xeynî nîşane diyene bes divê em gelek divê em girê din piştayî ve jî. Zan got şekerê 124 e. 24 şekir nîne. Ne şeker heta 26 e. Heta 126. Bes divê em heka tevzandin jî pêr hebe divê em teqîm ke jî ji feqeratê qeta nerî jêkin meyzên kama mewduê fetq newat lubbiyê yani bi rastî teqîmek jêr divê ji aliyê tehlîla ve fehs û ji bo derketina wî rihin bûwe divê em meyzên sala ev kengî de rihin bûwe heger ji nûka rihin bû bê ev tiştek e heger ji berê ve wilo dibê tişkî dî ye yani nexweş ewela were cem min ez bêjimê ka ev eradê te berî her çitî eradê te nû e wela ji berê ve wextê nexweş min bêje ji zû ve zû me me direyihênê yani min dûrî kolonoskopî dikê mebdeiyen min dûrî tehîla tehîlê zêde dikê yani piçekî tetmîn çê dibê bes ê got bêje ev dehîv sê hêv nûka wilo bûwe yek meyzênê û dîraseke jêr çêkê rastî Kayê riya xwe min bixê ez ê bibînim şer duşava. Pirseke dî jî heye. Elo birayê Aras ji Qamşo kerem ka. Elo. Dema we xweş be doktor. Serçava. Hûn çawa ne û baş in? Spas ji bo bernameyê we yî tenduristî. Spas ji te re jî kerem ka. Spas ji bo te û ji bo mêvanê te jî doktorê hazir. Rastî du pirsê min henin. Yek jê ino ji xwe ez yek jê ji nexweşê kolonê esabî ne nefsê çar sal bi min re yê. Eradê gobêtirî gimbir çêdibin zêde teşenucat in. Teşenucatê gotên cana jê nav sînga mero, nav piyê mero, pişta mero bêtirî xwe ez zanim ino mesderê wê jî ji kolon e. Çi dermanê munasib heye ji va teşenucata re û ki kolon sivik bike. Yanî ana derman gelek hen wek aliyê meselen dermanê seydeliya de heger dospatalîn disit be, heger spasmokolonaz be, heger kolonyum 40 be. Maşa te hemû hewz kirine. Hemû ji ber kirine. Me xwest em zanibin çi dermanê munasib ez karibim îstimal bikim. Di riya qenata were dektor ji me zelal kiriba wê baş be. Ya din jî teyî cana kolon dext dike teserra cana çêdike. Ew teserra giçê dibe ceybî muntezem tebîî wele tedil dil dike mero mecbûr îca dermanê teserra vexwe. Ev jî ji me re hatiba zelalkirin wê gelekî baş be. Ya din jî em spasiya we dikin rastî bernamecek gelekî baş be ji qenata Rojava û spasiya te û dektor herduka dikin. Gelek spas birayê Aras, gelek spas. Te pirsa birayê Asl Aras jî te hez kir. Me pirsayî hez kir. Yek jê nû aşê digihêne sîngê û ya du wextê dilê wa xurt lê dixê heke pêwîstî heye nû derman vexwê ew leza dike û çi derman baş e ji êşa koloniya ya bijî re. Ji dengê birayê Aras xuya nû emrî biçûk e yanî xortekê emrî biçûk e hêfa niha xortam ji halê xwe dielcên îlaca we cuda ye û yên bi emir mezin nexweşê kolon esebî îlac ne her kes yek e niha dospetalîn ne her nexweş zê dimê de. Ez ê mêzêm ka çi nîşan pêr tên yanî zikçûn pêr tê wela qebit pêr tê belkî her du jî pêr newin belkî derketina wî normal bê nexweşê kon esebî gelek şikila tê bi wextê bi şekil am nexweş bi emir biçûk bê û erdiyeke tewettirî hebê nefsî heger tavê jî eradê widî çêdike wek birayê aras teserra ji pêr çêdike dilî wî zêde lê dixê tavê jî singayî weka ciltê didê di vê halê bi zad de ev divê em her ne mudalat iktîab divê em her ne mudalatê iktîab weke dibêjê Mudatê kitاب ثلاثي الحلقة ام جانا اميتربتلين نوا جانا ليبراكس gelek derman hem dinema serahaten ev derman bikêrî werin yani piçkî tesîratê wan hene piçkî qabdeyê çêdikin piçkî carna cefaf bil fem arad newê hene bes nexweş lê were wî baş diye niha divê wî bibînin yani بالضبط ka zikçûn heye wala derketinayê hişka a Doktor eya got ku ew nîşana dil heke dilê wekî xurt lê xiya ew hewcê dermane ne hewcê ev nakê ev cêbî muntezeme yî pirs kir cêbî muntezeme wala kehreba dil Ne mezbût e, cêbê muntezim e. Ev nakê û ev mueqet e. Wextê ku hecma kolon werê pê re tê û çê. Û çê ev nakê derman cê ne lazim e. Û ev bes divê esabiyên bielcên yanî mesela wî tu mula doktî avekî bes. Mesela mijara xwe nexweş ê ji wara biyopsî lazim bê. Yani pêwîstî heye nexweş tije re biyopsî çekir de xwezakê biş kolon heta nas nexweş. Ha, kolon esabî de ne endoskop yani kolonoskopî bi şekil rotîn ne lazim e û ji xwe biyopsî ne lazim e. Biyopsî kengî lazim e? Yekî penceşêr. Em şeka em pê bikevê, em masekî bibîn, em ê jêr biyopsî bistînin. Ama ji nexweşa nexweşî jê ne lazim e. Bes ji nexweşî ay bi isre kolon asabî ne lazim e. بشكل عام ji iltihabatê kolon yani şebîhê wê re lazim e. Yekî mesela iltihab kolon qerhî derkevê, yekî de akron derkevê, ev nakêm xez'a dibin. Bil hemîdat derkevê, şeka me mesela bi masekê bikevê em jê biyopsî. Girêk nebin nexweşî. Girêk û tişt nebin û şeka iltihab kolon nebe em nastên biyopsî. Em tenzîrê çênakin esasen. Tu biçikî xwetê wan tengem dixwazin jî biçikî. Tamam. Niha bên ser çareserî. Çareseriya vê nexweşiyê berî derman e. Berî derman. Çi çareseriya vê nakî? Niha çareseriya wê tetmîn e ew çî. Em em ji nexweş re bêjin nexweşiya te. Nexweşîke selîm e. Nexweşiya te selîm e. Îzacê ji te re çê dike û zehmet e bes ev nexweşîke nabê pence şêr û selîm e ev yek tetmîn ew jî nefsiya wê rehet dibe û eradî sivik dibin. Ya di duwa hemiyeke me xîzaî heye me behs kin. Ya sisiya piştî hemiya xîzaî taban hemiya xîzaî ya tabiî wê spor meş riyada spor hemiya xîzaî kamil duvrem çin ya dewayî. Divê vanakê nexwê. Lilesef kolon asabî heta fêkî û xidra jî çêdikin. Me ji xelkê re car zû bi zû em nabêjin hemiya wê qasiye rastî. Fêkî û xidra jî çêdikin. Ew jî nexweşiyê Fêkî û şînkayî em ez ji war bêjim biqeşêrin. Niha tu fê niha vê dê va şebeş danîne, li vê dê mişmiş danîne. Ev hemû kolon asabî diheridin. Hela wehîd inu ev ev mesela mişmiş wa werine qeşartin. Cana em ji war bên xiyara biqeşêrin, bacana biqeşêrin. Ekter şî çê dikê xwarina cahize, xwarina qelandî, muelebat, tamam em jêr bê sukeriyatê musena weka fetayir, gato, birgul, tamam kola, ergîlê tiştê ku xeza di nav de. Çima de xemîrê tê de bê bi şekil am yanî. Tor telefon îro şansiyete gelek telefon gelek. Çêtir ser çava. Birayê Hacı Şefîq ji Dêrikê kerem ke. Alo. Alo alo merhaba. Ser çava. Kerem ke Doktor Rıdvan çawa Ser çava birayim kerem ke ser çava alo selam. Ez ji rexê Dêrikê diştexilim mamoste Mihemed Şefîq. Ser serê me Dêrik û hemû parçeyê Kurdistanê ser çava. Ay tu sax bê doktor sax bê. Ez gelekî spasiya we dikim û spasiya bernameyê we jî dikim. Sax bê. Û em spasiya we doktor jî dikin ê bernamej de. Rastî bes min xwest ez spasiya we dikim ev bernamecê we yê tenduristî yê girêdayî tenduristiyê ve tiştekî gelekî baş e em pê wilo dinewirin. Bes min xwest em spasiya we bikin Doktor Ridwan. Seheta te xweş bê birayê Husî gelek spas. Em di heleqê pêş de inşallah em ê wilo gelek muşarekat ji bikin. Ji nû telefona we li cem me çêbû. Seheta te xweş bê gelek serbilind in telefona te jî kê birayê Husî gelek spas. Saat xweş gelek spas. Tun bigirim bijara xwe niha te got ya ewlî bê derman ya du derman çi derman baş e pirsa birayê Aras jî bû. Pirsa birayê Aras jî ha mêj birayê Aras re û hemû are jî Derman dest pê dikin çi û çi dermanê baş e. Derman xiyabiyê ne em nikarin dên çima em li nîşanê nexweş dimeyzên. Her nexweş li gor wî. Her nexweş li gor wî ka çi nîşan yani hinek hene zikçûn bû çêdibê fe em mumkun e bilo pîramîd misin ishal ji war bisekinê Nexweş mumkin e weke bijê qebûl pêr çêbê îcbarî em ê bêjin de hebê elyafa bixwe weke bijê qaîmeke kamil lîsteke dûv dirêjî heve mumkin e ê weke bijê em elyafa bidin ê go qebûl pêre bê em ji em psîlyon bidin xalê bidin muleynata bidin şeraba laktolak gelek derman hene yanî muleynat em dinewa û yê go mexis ji xwe pêr çêbê em mudalatê teşennuc didin weke bêje elvîrîn hiyosîn gelek mudalatê teşennuc qaîmeke dirêj heye û talî go bibîn nexweş erdiyayî tewettir ye weke eradê celtayê dê û gelekî tewettir hebê xasan ev keçikê bi emir biçûk evê îmtîhan cem û evê tirs cem û eradne widî cem wî bidê teserru'ê qelb û wek eradê celta wa em miterin taliyê mis çim ez şexsiyen talî çim dermanî nefsî mudadatê iktîab sulasî heleqa SSRI em talî çinewa ew jî ser eradê nexweş dimêne. Tu nexweş di çi nexwe em dixwazin tiştê ku çi navê bixwe. Çê navê. Ê nexwe. Niha ez nexweş har dibêjim şekil. Ew dê food map me dixwest jî kizim gotman. Niha her nexweş dixtorê xwe zanê bê çi xwarina te'dêlê dike bes nexweş çeleka nikarê xwe serahatan. Ez ji war dibêjim xwarinê ne baş ez ji war bêjim û tiştê got ser tevê te'dîl dike bisekinê ne. Çi xwarinê ne baş in? Me got xwarinê mucehez û yê musenna ya amadekirî, xwarinê cahiz, xwarinê qelandî, xwarinê gogilkî xemîrê di nava de weka mesela me got fetayirin, gato, xwarinê qelandî, sîr û pîvaz cem geleka diherdênin, muelebat, fêkî jî gelek cara fêkî divê were qeşartin, nanê spî, nanê şikeva, nanê spî ê gelkî xemîr. Ê siyahê em ji war em ji war bêjim biqemirênin yan nanên xalê bixwin. Em ji war bêjim nan bil esas kêm jî kin. Ev zîwtê cah, ev zeyta qeliyê, zeyta gula, ez ji war bê bibedilênin, biguherin bi zeyta zeytûna, zeyta garisa, ha bi şekil am sporê çêkin, avê gelekî vexwin, kola û çixare û ergîlê û meşrûbê ve hemûka sivik in û ez ji war bêjim ev şîretê me bi şekil am. Ev divên dereng narazin seher û seher û qehwe û tewettur û stres heme yanî. Mesela vê ev tehrî dikin ew kunasir. Çi bixwe tiştê bixwe de Çi bixwe? Bixwe avê gelekî vexwe av gelekî baş e ji bo herekiya kolon av û gelekî mustehderatî eşbî cem hene ejwar bêjim kemûn vexwe zuhurat yansûn melîsê babûnî gelek tişt hene ejwar bêjim baş in hevalê kolon in patatê kelandî hêkê kelandî mastê ku hesasiya şîr cem wî nebe mast gelekî baş e ji kolon re. Bi şekil am xidre û fêkî piştî werine qeşartin. Bi şekil am xwarina malê amade kirî ne ya cehiz yan malê yanî. û xwarinê masî, ferûc, goştê sor mesmûhe. Goştê biraştî Goştê biraştî wê kelandî ji war bijim. Yani terkîz bikin, qelandî dûr kin, kêm kin. Biraştî û kelandî. Duwana kê neke baş. Birost duwana baş in. Xwarina kelandî û ya biraştî ser fehmê ya ser. Her baş. Ya ah baş gelkî. Tu ne çekê xwe parêzê ji wê nexweşiyê bêkîr çênebî. Bêkîr çênebî. Parastin ji xweşiyê be giştî berî got bêkîr çêbû. Ha nas rastî mesela parastinê eno mir çênebê gelkî zehmet e. Eno murekebeke wîrasî heye. Fe her go wîraset hebê cem cem bavê min hebê helbet wê cem bê. Bes mumkin e heger ez haş xwe bim haş himiya xwe hebim û ez sporê çêkim va xwarinê sihî healthy ez bixwim mumkin e hecme cem dernekevî. Yani yekî hey ji xwe hebê belkî bibê her du sala hecmek werî dê. Yekî hey ji xwarina xwe nebê belkî her fetre sal û pê de cem wî hebê. Ev in xwarinê baş weke bicê ev ev bi zorê aloe vera ev jî dibêjin baş e. Riyada ev riyadat hene weke ev yê yoga û istirxa ev jî dirasat li ser wan hene. Êm ez war nabe yoga çêkin yaxî cem yoga nîne ez bê bimeş meşeke nîv saet rojê meşeke biçeke xurt serê xwe vala kin zû razin mobayl bi şevê pê nexin mobayl gelekî afeke mezin e avê û sewala gelkî vexwin û ew xwarina paqij yanî. Tu na dawê vê programa neke yanî ev nexweşiya kolonya mêjîn nexweşîke yanî ne xirab e gelekî xwezû li tişetan nexweşa bikê bi giştî. Nexweşîke dûvdirêjî heve miz'ice ji nexweş re mumkin e te'dil nexweş bikê neçê şixulê xwe heta Weke dibêjê bes nabê penceşêr, xutûreta wê nîne. Nexweşî jekî naçe. Bes jî nexweşî jekî naçe bes carna esbabin hene Carê bihednêne yani. Carna bihednêne bi sala cebekî nête hecma wî. Yani ew tiştê te gotî xulê neqelibêne û nexweşa hedinê. Ji bo bihedinê razayî bimînê nexweşî. Gelek spas Doktor Sadat. Çava spas ya dikim ya spas. Temaşevanê jî heta Binşembawerê dem sê piştî nîvro xelek ken û ya tunduristî ser kanala Rojava TV bên xêr û xweşiyê de dema binê xweş bi xatirê wan. Gelek spas.